Я тур довзий шуна, довза, ша вовзий шуна, вовза. Хьо Делан лом Ӏела ву, аса Делан дила бохур ду. ХӀунда алийна тхо? Оха санна гоьлле а йохуш, аша кхана кхузахь буц ца хилийта, оха чуьрачун кортош дохур ду, ша цкъа ластийча, 15 метр дахлуш ду шен тур. Аьлла, Ӏела цӀа а вена, дӀавижина уьш цига биссина. ТӀаккха вовшийн мара а кхетта, белхан а билхина, тахана дуьненан тӀаьхьара дийр ду, эхарт хьалхара дийр ду, вай вовшийн къинтӀера довла деза, вовшийн тана деза, вовшийн дукха деза деза, вовшийн хьашто марзо хила еза вай аьлла, вовшийн мара а лелхина, оцу тӀулгаш тӀе дӀабийшина уьш. Царна набарш кхеттана Дала, Ӏуьйранна уьш самабалла буц ялатана Дала, уьш вовшийн къинтӀера бала бахьана. Вай вовшашца дика хилий? И буц хьаяра муха ялийта хьалавена хаьттина Ӏелас. Иштта дӀадийшина тхо, иштта Дала ялатана тхуна. Шу вовшашца дика хилий, Дела шуьца дика хир ву шуна. Шу вовшашца вон хилий, Дела шуьца вон хир ву шуна. Дела цӀа ву аьлла, цӀа бахкина. Оцунах тера вай бусурба нах ду. Вай цхьана Сибрех дахана гӀалгӀай, нохчий, цхьана Сибрехара цӀа а даьхкина. Вай вовшашца дика хилий, Дела вайца дика хир ву. Вай вовшашца вон хилий, Дела вайца вон хир ву. ЦӀена бакъ ду шуна. Вай дика хӀун хила деза аьлча, вай вовшашна юкъе цхьацца эла дитинарш, уьш лелош нах бу. Цара дуьйцуш дерг гӀалатдерг ира ма дийца а олуш, нийсадерг хьа а дуьйцуьйтуш, нийсачух пайда а оьцуш. Ӏовдалчу къамелах чӀогӀа пайда оьцу хьекъал долчу наха, хӀунда аьлча цуьнан Ӏовдал долу къамел ца дан. Цуьнга ла ца догӀу, чӀогӀа пайда оьцу цунах. ТӀаккха вай хӀун дан деза аьлча, хӀинца Дала паргӀат а даьхна, паччахьо паргӀат а даьхна, вайн бусурба дин лело а йиш ю, ламаз дан а йиш ю, Макка баха а йиш хилла, майриг дан а йиш ю. Вай дика хила деза, вай дика ца хилча, бусурбанаш муха хир ду вай? Вай дика хила деза, вай вовшийн дезаш хила деза, вай вовшийн марзо хила еза, вай хьабеш болу болх берриг вовшийн деза а дезаш, вовшийн тӀекаро а йолуш, вайн пачхьалкх болх дика бан беза, вайна юкъера къала дӀадаккха деза, вайна юкъера эладита а дӀадаккха деза, вайна юкъера мостагӀалла дӀадаккха деза, нах байа мегар бац, хӀума лачкъо мегар яц, вай некъ тобан беза, вай майриг дан деза, вай ишкол ян еза, вай болх бан беза, колхоз той еза, совхоз той еза, вай хьабеш болу болх дика цӀена а беш, даггара вай хьабе, вайца Дела дика хир ву, кхин а дика, кхин а вайн гӀуллакх лекха а дац. Абузар, Кати, хӀинца аьшшимма иштта хаза дӀадолийна къамел дӀахьойла хуур дара суна. Съезд, ас ма-аллара, и хьаелла дукха хан ца йисина. ХӀун коьрта Ӏалашо ю оцу съездана хьалха хӀоттош ерг, хӀун коьрта маьӀна ду и съезд схьагулъяран? Хьан дӀадолдо аьшшимма къамел? Кати, Кати. Съезд олу цунах вайнах кхеташо ойр ду цунах. Хьалха иштта олуш хилла. Вайнехан ду йогӀана гӀиллакх-ламаст хилла-кх иштта и кхеташо вовшахтухуш. Масех бӀе шо хьалха дуьйна, 500 шо хьалха дуьйна. Иштта цхьа махкахь ду йогӀана цхьа хийцамаш хила безаш хилча, махкана цхьа доккха зен-зулам тӀедогӀуш хилча, я кхечу тайпана цхьана новкъа ду йогӀана адам даккха дезаш хилча, иштта берриг мохк вовшах а кхетий, кхеташоне а дуьллий, и гӀуллакх толлуш, и гӀуллакх цигахь къастош. Иштта ду йогӀана гӀиллакх-ламаст хилла-кх вайнехан ду йогӀана. ТӀаккха иштта ду йогӀана хӀинца вайн махкахь хуьлуш болу хийцамаш ду йогӀана. Уьш вайл хьалха а, вайл кегийчу къаьмнаша а, вайл даккхийча а массара а бохург санна, иштта кхеташонаш а еш ду йогӀана, дийца а дийцина, цхьана новкъа а бевлла, хьабохуш ду и къаьмнаш ду йогӀана. ТӀаккха вай ду йогӀана хӀинццалц, вайн иштта, вайн вежарий гӀалгӀай ду йогӀана уьш дӀакъаста гӀерташ а болуш, цара а собар дахьара а аьлла, иштта церан юьхь ларйина ду йогӀана. Иштта ду йогӀана, церан гӀуллакх ца дохора вай аьлла, и гӀуллакх тӀаьхьатоьттуш дара вайн ду йогӀана, и съезд гӀуллакх кхин дерг а ду йогӀана. Ткъа оцу кхеташонехь вай ду йогӀана дийца дезаш дерш хӀун ду хьуна аьлча, вайн масала, тӀейолчу ханна ду йогӀана вайн республика мича кепахь, мича новкъахь дӀаяха еза. ТӀаккха цуьнан бахам гӀуллакх а, тӀаккха политика гӀуллакх а, юкъараллин кхидолу гӀуллакхаш мича кепахь дан дезаш ду. Уьш муха хила деза? ТӀаккха иза а ду вай дан дезаш ду йолу. ТӀаккха вуьшта вайн хӀокху 70 шарчохь ду йолу, вайн халкъ ду йолу, гӀиллакхаш дахь бен, гӀиллакх, яхь, ламаст, гӀиллакх ду йолу, оьздангалла а, яхь бен тӀекхеташ доцуш хьадаьхкина ду хӀокху 60 шарчохь ду йолу. ХӀинца ду йолу, уьш метте хӀиттор дацара те? Цигахь хаза барт болуш, вай хаза охьа а хевшина, хӀокху воккхачу стага Ӏумар-Хьаьжас кица ма-даллара ду йолу. Вай дерриге а вовшахкхетта, охьа а хевшина, хаза бертахь, хаза вовшийн дегнашка а хьовсуш, хаза вовшийн гӀиллакх-оьздангалла а долуш вай ду йолу, и гӀуллакхаш къастийча, вай цхьана жамӀ тӀе довлур дацара те? Бохуш ду, и Ӏалашо ю-кх коьрта долчун оцу вайн кхеташонан. Абузар, ахь хӀун тухур дара тӀе? Катесна дерг элира делахь, и гулам, и кхеташо гулъяра хӀума, Катес ма-аллара, иштта хьалха халчу шерашкахь, 100 шо, 200 шо, 300 шо хьалха, халкъана тӀе цхьа хала киртиг еача, цуьнан тоьлла хьекъал долу, собар долу, оьзда болу нах, векалш гуллой, вовшех дага а бовлий, халкъе дан дезарг а, дита дезарг а царна дӀа а кхайкхош схьадеана. Тахана вайн махкана, къаьсттина вайн халкъана тӀехӀоьттинарг оцу халчу киртигех цхьаъ ю, хӀунда аьлча гӀиллакхашца, оьздангаллица, динца, массо а агӀор, хӀокху Сталин волчу хенахь дуьйна схьа галъяьлла, вайн къаьсттина яьллий те аьлла хета суна иза. Тахана дӀаладоьгӀча, цхьа 200 эзар стаг болх бан меттиг йоцуш ву вайн республикехь. ТӀаккха цамгаршна, баларшна хьалхарчу меттехь ю вайн халкъ. Ткъа дарбанаш лело эцна агӀор адамийн иза могушалле хьажарна гуттар а тӀаьхьарчу меттехь ду халкъ. ТӀаккха дукха ду вайн галдевлла гӀуллакхаш. И съезд гулъяр цигахь я законаш хӀиттор дац, я иза лакхара советалла вайн республика. Цунна лакхаяьккхина и дӀахӀоттар и Ӏалашо яц. Цигахь хаза вовшех дага а девлла, делахь хӀара некъ вай дӀадахча, вайн къоман истори а меттахӀуттур яра харцахьа яьккхина лелийна, маттаца дерг а, культураца дерг а, и вайн экологи, Ӏалам галдалахь иза дерриге уьш вайн галдевлла, вайн тахана болу эшамаш бийца а бийцина, хӀокху новкъа вай дӀадахча, уьш дӀадевлла, вайн зимма аттачу новкъа девр дацара те аьлла. Цига вайн халкъан уггара тоьлуш берш къастийна хир бу аьлла хета суна, ярташкахь, гӀалаташкахь хьекъал дерш, собаре берш, оьзда берш, халкъах дог лазурш. Цига дӀа а гулделла, вовшех дага а девлла, иштта цхьана некъа халкъ даккхар и Ӏалашо ю эцу съездан. ТӀаккха цхьанний новкъа хьовзам дина а дац. Эзар шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна мелла а истори хаьа суна. Вайн халкъ цкъелларг цкъа нехан махка тӀе а дахана, нехан латта схьадаккха гӀоьртина а дац. Вайн къам цкъелларг цкъа нехан маршонна куьг даьхьна а дац. Нахаца мохк къийсина а дац, нехан маршо къийсина а яц. Мелхо а, гӀаддайнарг мичча махкара, мичча къомах, мичча динехь велахь, и тӀелаьцна вай. Цуьнан вежарий хилла вай. Вешан де эшийна, церан де нисдина вай. Тахана эцу гӀиллакхах, собарх ца дохуш, схьадаьхкина а ду. Делахь а, хӀара зама ша хала зама ю, кхана хӀун гур хаьа цу халкъана, кхечу халкъашна, вайна. Тахана вешан меттиг, ваьш муьлш ду, вай хӀун дича барт хир бара, вай хӀун дича нийса новкъа дахалур дара, иза Ӏалашонца кхойкхуш ю-кх и съезд. Цигахь, суна хетарехь, къийсамаш а хир бац. Дала мукъалахь, цхьа барт а хир бу. Къамелаш оьзда а хир ду, собаре а хир ду. И собаре а хин воцург, гӀиллакхах а вон верг, ша къастийнехь, ша хаьржинехь, эцу агӀор а ца вогӀуш, шайн цӀахь Ӏийча мегар ду. И ара лаьа шуна. Хаза дешнаш ду иза. Делахь, хӀинца, кхин тӀаьхьа шуьга хаттар хир ду, шу тӀетоха делахь, шуьга тӀетоьхур ду. ХӀинца цкъа хьега дала лаьара суна хаттар, Юсуп. Хьо вовшахтохаран комитетан кхеташонан декъашхо ву, Нохч-ГӀалгӀайчоьнан Лакхара советан депутат ву, Абузар СССР халкъийн депутат, СССР халкъан депутат хилар ала дицделлера суна, бехк ма биллахь, Абузар. Муха дӀагӀур ю съезд, мичахь дӀагӀур ю цкъа, цунах лаьцна олийла луур дара суна ахь, нахана, тховса вайга ладугӀуш болчарна и хаа луур ду-кх суна хетарехь. Уггар хьалха Абузарс, Катис нийса а элира иза, делахь а, кхин цкъа а билгалдаккха луур дара суна, дайшкара дуьйна дӀасхьа вай халкъ цхьаьнций дов деш, мостагӀалла деш схьадеана дац. И вайн массарна хууш ду, ваьш тӀе мостагӀа гӀоьртича, цо вешан мохк, вешан къистонна тӀом бина вай, делахь а, нехан мехкаш къуьйсуш, и хӀума вай наха лелийна дац. Абузарс ма-аллара, вешан тӀевеана стаг дона, тӀеоьцуш хилла вай, цунна дола деш хилла вай, цхьаверг вай дин, вай мотт, вай гӀиллакхаш тӀе а эцна, вайна юкъахь Ӏаш бу уьш. Вуьш Дала азаллехь шайна йиллина хан чекх ма-яьллинехь кхузара дӀа а бирзина. Делахь а хӀора къоман шен кхоллам бу, хӀора къоман шен некъ бу. Вай къомо уггар хала мур шена тӀехӀоьттича, и гулам гулбеш хилла, и санна болу мур тахана вайна тӀехӀоьттина аьлла хета суна. Цунна тӀедоьгӀна цхьацца политический хьал, жима чолхе политический хьал кхетта. ТӀаккха вай маттаца дерг, культурица дерг, пачхьалкхан суверенитет кхайкхо езаш хилар, оцу тӀе а доьгӀна, цхьа тоба вовшах а тоьхна, ши-кхо бутт хьалхара болх бола а бина, баккхийчара къобал а дина дона, тахана хӀара болх кхана а дона, вай гулам дона, гулам хьабоьллуш бу, хӀора районера цига хаьржина дона, векал бина нах бу. Оха ворхӀ хаттар ду дона, дийцаре даккха билгалдина съездехь дона. Дуьххьалера хаттар вай халкъан орамех, гӀиллакхех, исторех доьзна ду. Цигахь вай къоман исторический некъ, цуьнан дона дахарехь хилла кхоллам и буьйцур бу, шолгӀа муьлхачу тайпанех лаьтта вай къам, мичахь баьхна, даьхна а Ӏийна и тайпанаш, мичахь бу вай мохк, муьлш ду вай дона, оцу хаттарна жоп лур ду. И хаттарна жоп луш кечйина докладаш ю, докладаш ю 45 минотара лерина. ШолгӀа хаттар хир ду, социально-экономический хьал ду, муха ду аьлла. Шуна массарна а хезна хир ду, республика нагахь санна суверенитет дӀакхайкхахь, яха а лур яц, Ӏа а лур яц, вай къе ду бохуш. Оха бинчу талламаш тӀехь гойту вай Ӏадаларна дийца а ца оьшу, мелхо а дона, вай суверенитет дӀа а кхайкхахь, вешан мехкан, вешан бахам вай дола а довлахь, вай дона хьал толур ду аьлла. И ду. КхозлагӀа хаттар хир ду тхан цигахь экологех лаьцна. Экологех лаьцна. Цунах дерг вай кӀорге дийца а ца оьцуш, вай цхьацца промышленность ду, юьртбахам дона, жима талхадеш Ӏалам ду вай, цунах лаьцна хир ду. ТӀаккха коьртачарах лерина ду культурех лаьцна, гӀиллакхех лаьцна, оьздангаллех лаьцна, иза Муса ша эр ду. Суверенитет. Нохчийн пачхьалкх дӀакхайкхира. Нохчийн пачхьалкх 1996-чу шарахь автономный республика кхайкхина вай, но и автономный республика кехат тӀехь хилла вай, хӀинццалц вай къоман бакъонаш хилла яц. Цундела тахана оха дуьйцуш ду нохчийн пачхьалкх, юьззина пачхьалкх суверенитет дӀакхайкхийта езаш хилар. Нохчийн пачхьалкх хила еза, пачхьалкх хилар бен вай кхоллам дона тобийр бац аьлла. Кхоллам тобийр бац аьлла. ТӀаккха республика кхойкхуш хилча, цуьнан цхьа дозанаш, мехкаш хила деза аьлла хета. Тхуна оха бинчу талламаш тӀе доьгӀча, оцу республика юкъа йогӀуш хила еза Невран район, Шелковский район, Терк район, Грозненский, Шелан район, Гуьмсех район, Нажи-Юьртан район, Веданан район, Шуьйтан район, Хьалха-Мартан тӀера, ТӀехьа-Мартан тӀера и районаш. Цул совнаха 1934-чу шарахь Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь вовшахтухучу хенахь хиллачу дозанаш тӀе доьзна, оцу нохчийн пачхьалкх юкъа йогӀуш хила еза Соьлжа районера, Малхбек районера нохчийн ярташ хила еза, гӀалгӀазкхийн станицаш хила еза. Иштта дона хила еза аьлла хеташ ду тхо суверенитетах лаьцна. Иштта кхин а хаттарш ду-кх оцу съездехь айбадахана, билгалдаьхна. Суна уггар хазахетарг хӀун ду аьлча, баккхийчу наха, оцу тхо дагах а девлла, баккхийчу наха къобал а дина, цара векал а дина, арадаьккхина хӀума ду дон, вай цунах Дала аьтту бойла, Дала барт цхьаъ хуьлда вай цу тӀехь.